Ora ku bo ta sigui skucha señora Evelyn Wever-Croes, ora bo ta wak tur su diskursonan, e kulpa semper ta bai na avp. Ta kulpa avp di a kibra e outonomia di e pais aki. Anto tin demasiado siudadano ta kere den mentira. El a bisa ku ta avp a hasi ku Aruba no ta resiliente. El a bisa ku avp a hasi ku Aruba no por wanta un sla. E realidat ta ku Aruba ta hopi resiliente, apesar di e desaster di señora Evelyn Wever-Croes. Pero abo komo siudadano, kada biaha abo ta bai kai den mentira si abo no ta bai buska informashon pa bo mes. Si bo no ta bai buska manera pa bo komprondé kiko ta nos outonomia riba bo mes. Ora ku bo ta skucha un promé minister ta bisa ku e no por hasi nada pasobra ta Hulanda a disidí asina, e ora bo sa ku algu ta hopi malu ku nos outonomia. Ora ku bo ta skucha ku bo gobièrnu a negoshá, anto lokual tin riba papel ta un rekorte di 60 mion den salubridat públiko, lokual tin riba papel ta 12.5% rekorte den salario di ámtenar i di personal den e sektor semipúbliko. Ora ku bo ta lesa ku bo gobièrnu a disidí i bo gobièrnu a negoshá pa bin ku BTW pa ranka mas ku 160 mion for di e pueblo aki èkstra di lokual ta pagando na BBO kaba. Ora ku bo ta lesa i bo ta wak i bo ta skucha ku ta e gobièrnu aki a negoshá e LNT i asina tin mas i mas kos ku e gobièrnu aki a negoshá i lokual bo sa ta ku nan a negoshá malo. Nan a negoshá malo pasobra awor nos ta na merced di Hulanda. Pero lokual hopi di nos no ta komprondé ta kiko nos outonomia ta. Anto p'esei, en korto, mi ke bai bèk riba e base di nos outonomia pa nos kòrda ku nos komo Aruba nos a opta no pa ta independiente, nos a opta pa ta outónomo den Reino i esei ta trese konsekuensianan kuné. Desde 1986, lokual nos a opta p'e ta ku Reino ta enkargá su mes di sierto asuntunan, manera defensa di e Reino, manera relashonnan internashonal, por ehèmpel relashonnan ku Venezuela, relashonnan ku Colombia. Reino ta enkargá su mes di nashonalidat, por ehèmpel pasport. Pasport bo no ta haya di e gobièrnu di nos, bo ta haya pasport, bo ta haya bo nashonalidat di gobièrnu di Reino. I asina tin mas asuntu ku ta un asuntu di Reino, no ta asuntu di Aruba. E asuntunan aki ta limitativamente somá den e statüt. Bo por download e for di internet, busk'é pa bo mes. Lesa pa bo mes, artíkulo 3 i artíkulo 43. I kiko ta nos outonomia e ora? Tur e otro asuntonan ku no ta enumerá den e statüt, esei ta bo outonomia. Por ehèmpel, bo finansas públiko, bo ekonomia, por ehèmpel, bo salubridat públiko, enseñansa, e parti sosial, por ehèmpel, hustisia aki na Aruba. Anto ora ku un promé minister ta bisa ku ta avp a entregá e e outonomia di Aruba, era puntra bo mes ken a firma pa landspakket, ken a hasi deal enkuanto finansas públiko i ekonomia di e pais aki. Ken a deal tokante salubridat públiko di e pais aki, enseñansa, e parti sosial? Ken a deal ku Hulanda entregando hustisia di Aruba den man di Hulanda? Pasobra awe kada biaha bo ta puntra minister algo, e kontesta ta nos mester papia esaki ku Hulanda. Kada biaha ku bo ta papia ku e minister bo ta puntr'é algo, nos mester konsultá ku Hulanda. Nos mester papia ku Hulanda. Anto ora bo mester puntra bo mes, pero ki tópiko nos ta trata di dje kinan? Anto ora bo bai wak, tur ta asuntunan ku ta regardá nos outonomia. Es mas, ora ku nos a wak e parti di finansas públiko di Aruba, unda ku bo tin un un gobièrnu ku a kampañá promé ku a drenta riba bon finansas públiko i bon gobernashon, Awe, despues di 5 aña di gabinete Wever-Croes, abo sa ku e hendenan aki no sa kiko ta bon gobernashon finansiero. Bo tin karta tras karta di CFT, bo tin konseho tras di konseho di Raad van Advies. Lesa nan pa bo mes. Bo no mester skucha avp òf oposishon. Bo mester les'é pa bo mes. Hasi bo mes un investigashon. Ora ku nos wak, lokual e gobièrnu aki a hasi, e gobièrnu aki a hasi hopi merkadeo ku integridat, a hasi hopi merkadeo ku outonomia, a hasi hopi merkadeo ku de las un kos, pero lokual nos wak ta mentira tras di mentira. I ta tempu pa abo komo siudadano kuminsá hasi bo mes investigashon. Abo komo siudadano kuminsá eksigí mas. Pasobra e mentiranan aki, esaki ta lokual ta kibra nos outonomia. E mentiranan aki ta lokual ta destruí nos pais, ta dividí nos pais. Pakiko, pasobra tin demasiado hende ku ta kere siegamente den outoridatnan. Stòp ku esei i sea mas krítiko.